A Turkish scholar has said that U.S. democracy is nothing more than a game for the elites and only serves the interests of the few. Barris Doster with Istanbul-based Marmara University said that in the U.S., the people are denied the power to participate in national governance. After elections, public power is hijacked by a few, while the people's needs are ignored. Vatandaşları sadece seçimden seçime 4 yılda bir sandık başına toparlayabilen, onun dışında vatandaşın hiçbir zaman derdini sormayan, vatandaşı doğrudan çözüm sürecine katmayan bir demokrasi bence çok da matah, çok da anlamlı bir demokrasi değildir. O bağlamda ABD'deki seçmenin %20'sinin sadece kendisinin ifade edildiğini düşünmesi gayet doğal. Hiç şaşırtıcı bir sonuç değil benim açımdan. According to a Pew Research Center survey, only 1/5 of Americans trust the government, the lowest level in history. As the U.S. is co-hosting the second Summit for Democracy this week, the scholar pointed out that instead of reflecting upon its growing democracy deficit, the U.S. has redoubled its effort to tout the U.S. democracy and interfered in other countries' internal affairs. ABD ne zaman demokrasi dese benim aklıma Vietnam gelir, benim aklıma Kore gelir. ABD ne zaman özgürlük dese benim aklıma Afganistan gelir, benim aklıma Irak gelir. ABD ne zaman insan hakları dese benim aklıma Latin Amerika'daki darbeler, ABD destekli darbeler ve ABD destekli darbe girişimleri gelir.